Pencampwriaeth Heffer fan hyn yn adran y Limousins a Dafydd Evans o Gwm Felin Mynach. Diolch am ail ymuno da ni, Dafydd. Byso. Mae yna wartheg o safon aruthrol fan hyn tu ôl I ni. Wel, ni wedi cyrraedd y pinigl nawr yn beirniadu'r Gwartheg Limousin fe. Mae'r goreion da ni tu ôl I ni fan hyn. Goreion o'r benywedd, y classes benywedd. Credu bod nhw wedi dywys yr Pencampwriaeth fan hyn, sef y dreisiad Mariscot. Hon yn dreisiad sydd wedi gwneud yn arbennig o dda. Sonia chydig bach felly, Dafydd, am hon a'i rhinweddau. Pam bod y beirniad Mr Massey o'r Alban wedi dewis hon, wyt ti'n meddwl? Wel, y gwir y gwir, o'n i'n edrych ar hon gyda amser wedi yn ei dosbarth. A dwi'n ffili gweld namr ni. Mae'n dreisiad modern, mae'n cario rhinweddau'r bryd yn arbennig o dda. Mae'n llydan ac yn gyson trwyddi. Mae dwmder corff yn ei heb gario gwastraff. Mae'n sefyll yn arbennig. Mae cos yn bob cornel dau. Mae'n sgwar rwnd y cynffon. Mae'r cwarter I ôl dau. I fi, mae ddyn byddwn ni'n galw'r ideal. To be, wy'n cytuno â ti. Mae'n anodd gweld unrhyw fai arni a gweud y gwir. Does am ffyleddau na'n un man ag oes. Na, digwydd bod mae wedi bod rownd cylch y sioe yn barod lenni a wedi gwneud yn arbennig o dda lan yn yr Alban. A fe ath hi ar y wobr rhyngfryd yn sioe efrog byddwnos nôl hefyd. A mi fydd hon nawr, Dafydd, yn mynd yn erbyn Pencampwr, y teirw. Bydd. Ac yn edrych mlaen I weld pa darw fydd yn mynd yn erbyn I. Ar gil wobr, Lindsay Bet sydd yn arwen, 3-2-dim-dim. Trisiad Grahams wedi ni fe. Hon hefyd yn hyffer neis iawn. Bydd eisiau tarw golew I fydd I hon yn yr brif Pencampwriaeth wedi ni. Ti'n llygad y le, ac edrychwn ni mlaen I weld pwy fydd y tarw fydd yn mynd ben ar Heffer yma ym Pencampwriaeth y Lims yn y man.